a un nuevo video de su canal La Cocina del Jera. El día de hoy vamos a elaborar un rico platillo, una rica receta fácil de preparar. Es carne de puerco en salsa de tomatillo. Acompáñenme. Muy bien amigos, continuamos con los ingredientes que vamos a necesitar para hacer nuestra receta. Tenemos 1 kilo de pierna de cerdo, sal, 4 dientitos de ajo, orégano, 3 chiles de árbol, consomé de pollo, pimienta, 3 hojitas de laurel, 8 tomatillos verdes y una cebolla. Amigos, a continuación vamos a cocer la carne. Previamente la he cortado en cubitos de ese tamaño, ¿sí? Toda la carne ya la corté, está en cubitos. Ahora vamos a cocerla. Vamos a depositarla en nuestra olla y vamos a cocerla con los condimentos. Vamos a poner la carnita aquí. Vamos a poner 2 dientes de ajo, la cebolla, 2 hojitas de laurel y sal al gusto. Sal al gusto. Y vamos a cubrir con agua hasta que cubra la carne. Listo. Continuamos. Muy bien amigos, en el primer hervor vamos a quitar esa espumita que le ha salido a la carne. Se la quitamos para continuar preparando esta rica receta. ¿Ok? Continuamos. Mientras la carne se está cociendo, ahora vamos a preparar la salsa. Primero vamos a cocer los ingredientes que vamos a utilizar para dicha salsa. Ponemos allí los tomatillos, la cebolla, los 3 chiles de árbol, los 3 dientes de ajo, una hojita de laurel y la sal al gusto. Continuamos con el agua y vamos a dejar que se cosa para continuar con la receta. Ahorita nos vemos. Ya tenemos la carne cocida. Ahora vamos a proceder a freírla. Ya tengo aquí mi olla caliente con un poco de manteca de cerdo. Le da muy buen sabor. Vamos a sazonar con poco ajo, una cucharadita nada más. Y la carnita. Vamos a echar la carne ahora para que se fríe, para que se guise. Y después de aquí vamos a poner la salsita que vamos a preparar en un momento. Muy bien. La tapamos y continuamos. Para continuar con nuestra receta, mientras la carne se está guisando, vamos a preparar la salsa. En la licuadora ya puse lo que es el tomate, el tomatillo, el chilito, la cebolla y el ajo. Vamos a proceder con los demás ingredientes. En este caso, el consomé de pollo, una pizca de orégano, la pizca de pimienta y un poco de jugo de la carnita que nos quedó. Un poquito nada más. Ahí está bien. Vamos a proceder a licuarla. Muy bien amigos, ya tenemos lista la carnita, así como está, ya está perfecta para agregar la salsita, ¿ok? Ya que tengo la salsa también, ya la licuamos, ahora vamos a ponerla con la carnita. Perfecto. Vamos a dejarla 10 minutos, aproximadamente 10 minutitos, para que se concentren los sabores. Y estos 10 minutos va a estar a fuego lento. ¿Para qué? Para que se estén cocinando y concentrando los sabores y quede bien rico. Amigos, para acompañar nuestro guisado de la carnita de cerdo con salsita de tomatillo, vamos a acompañarlo con unos frijoles chinitos, le digo yo. Unos frijoles chinitos. Y aquí tengo la mantequita de cerdo caliente. Voy a darles un tip.
Para que agarre mejor sabor los frijolitos, lo que yo hago y que también me pasaron en este tip, vamos a freír una tortilla para que agarre un sabor muy rico, ¿sí? Va a ser bien rápido, nada más poquito de un lado, poquito del otro, le deja esa clave, ese sazón rico, para que ustedes también lo puedan hacer en su casita. Hagan pongan en práctica este tip que les estoy dando y van a ver el resultado. Algo muy rico. Así. Luego del otro lado. Una chulada. Rico. Le dicen frijoles chinitos porque tienen mucha mantequita. La manteca de cerdo le da muy buen sabor. Hay quienes los hacen con aceite, otros con mantequita. A mí me gusta con mantequita. Muy bien, listo. La sacamos y vamos a poner los frijolitos ahora. Miren amigos cómo van quedando los frijolitos chinitos. Miren nada más, qué chulada. ¡Ah! Rico. ¿Y qué creen? Ya está también la carnita. Mírenme cómo quedó. Miren nomás. Listo para degustarlos, para probarlos y a comer, se ha dicho. Listo mis amigos, esta obra de arte ha quedado finalizada. Vean nada más qué rico. Huele maravilloso. Vamos a probar ahora. Qué rico. En su punto. Está muy rico. Unos sabores bien ricos, bien concentrados. La verdad que es algo que me gustaría que ustedes lo hicieran. Es una receta muy fácil, ya vieron ustedes. Háganlo en su casa, pongan en práctica todas esas habilidades, ese don que Dios les ha dado de cocinar, de estar en la cocina. Quiero también aprovechar este momento para agradecer a todos mis suscriptores, a todos aquellos que ya me dieron su like, que se suscribieron, que están conmigo en cada uno de los videos. Un saludo muy especial a todas aquellas personas que se toman el tiempo de ver, comentar, activar su campanita y estar conmigo apoyándome. Es algo muy gratificante para mí. Deseo que a todos nos vaya bien en este momento de pandemia, ¿sí? Pero yo sé que vamos a salir bien. Con el favor de Dios, todos estaremos saliendo adelante. Muchísimas gracias por todo su apoyo. Nos vemos en el siguiente video. Adiós.